Madami ni debatana sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati doho pikiran mo nabi. Di bagansan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom Manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Seperti biasa Manginang, happy Sunday dan mari tetap bersyukur memuji-muji Tuhan karena kita sudah sampai di minggu terakhir di tahun 2024. Ebenezer. Sampai saat ini Tuhan senantiasa menyertai langkah kehidupan kita. Amanginang, tabi mardonga tang yang tu keluarga si solhot nang parhalado nang huriata di DP hamu maringanan tang yang nami totong tuhata na mga ramuti daging nang todibuna. Dan bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit, doa kami, Tuhan menyertai dan memberi penghiburan serta kekuatan. Amanami na namin ang matunong sudah gugu, Tuhan tamatutong na marorok daging ng totimuna. Amangin ang bahwa di minggu parpudi di tahun 2024, minggu dung ari Natal, hatan itu hatta tuhita, sada Timotius sada, ayat 12, sahatu 10. Mauliate hudok di namar gugui honau. Ima Kristus Jesus tuhatai. Ay dietong doaw haposan ubahen na dipabakit ahu gabi parhalado. Pangisahi doaw na julo jala pangalili, jala siulahon gugu. Alay dapotan na siniroha doaw. Ay dakuboto na huulay, tagan soporsiay do peaw. Alay gabi lam sumurung doa siniroha ni tuhatay. Matat haporsyaon dohot holong niroha. Di bagansan Kristus Jesus. Haposan jala sadok tau jalood doha taon. Nungaro Kristus Jesus tu portibion paluahon akka pardusa. Sian akkaido ahu na parjolo. Alay ala nyodo ubahen na di asii au. Naing jumolo marhiti siya nao patuduhonon ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanay. Bahen tiruan dia kana naing porsia di ibana tuhanguluan saliling-liling na. Alay hamulyaon doho hasangapon sisa liling-liling nama diraja na somar mulay. Ima debata na manotong na sodampot idaon na mamucungi. Amin. Demikian firman Tuhan. Kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, mingguta sa daryon minggu dung ari Natal. Mamuka siya tanggal sada na huboto hami at amanginang jala sebelum na juga ya berdasarkan informasi kita sudah melakukan atau melaksanakan entah itu perayaan Advent, entah pun itu perayaan Natal. Bahkan sampai di penghujung bulan Desember, masih ada warga Kristen yang merayakan Natal. Natal tahaporsyai, parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus si Banue. Sialanido amanginang di minggu parpudi di tahun 2024. Di pasunggul hot tuhita, taringot tu asinirohani dewata, namanotongi. Jala diturpuk sadarion. Takas do di hati dakon Rasul Paulus. Ya. Tu anak nani haholongon ni rohana di bagasan haporsyaon. Si Timotius. Madok mauliati sial asini rohani di mata. Ido topik ni mingguta. Amangin ang naperlu atusata. Siat turpuhon. Ahado asini rohani debata. Songod dia do asini rohani Tuhani. Mangihuton panidangion ni Apostel Paulus. Takas do dido di siya manghinang. Ia asini rohan na nido na diturpuhon. Ima Jesus Kristus Tuhatay. Ido naung tahalason. Ido naung tapes tahon. Rasira sanuaing. Ganup taon marpesta Natal hita, marningot ari hatutubu ni Tuhatay.
Madok mauliate siala sinirohani di mata. Namar lapatan. Madok mauliate siala Yesus Kristus Tuhatai. Mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Mengucap syukur atas Kristus Yesus yang telah lahir ke dunia ini. Amanginang, ahadu tujuan ni Yesus Kristus rotu portivion. Ranunga sudehi tamabodo. Yesus Kristus rotu portivion sorang gabe daging ibana. Ima lahu paluahon akapar dosa. Haleluya, amanginang. Itulah sukacita kita terbesar. Yesus Kristus datang ke dunia untuk menyelamatkan setiap orang yang berdosa, yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus. Jala di hati dakon apostel Paulus doi, jala di dok donak kining, sian akai doau na parjolo. Di hati dakon apostel Paulus do, pardosa gudang doi bana, gariada di dok silele, ya, silele akan aporsea, siasahon guku ibana. Kita tahu latar belakang kehidupan Rasul Paulus. Dia adalah orang nomor satu, barisan pertama dalam mencari orang-orang yang percaya kepada Kristus di masa itu. Alai di sido asidi rohani Tuhani nasoboi dilapati pikiran ni hajol maun. Laos ibana do ditakup Tuhani. Laho mamaritahon barita nauli. Laho makatidakon asidiroha buluni. Amanginang sian akai duau na parjolo. Artina dihatidakon apostel Paulus do. Haroro ni Tuhan Yesus ima laho paluahon akapardusa. Termasuk ma ibana. Amanamin na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Lam taat tu si mamanginang. Jala lam tahanguluhom ma. Nahay natidakon ni Apostel Paulus barita nauli. Dihita di minggu parpudi di tahun 2024. Siapa yang mengaku berdosa. Siapa yang menganggap dirinya adalah pendosa. Bersukacitalah senantiasa. Karena Yesus Kristus datang untuk menyelamatkan engkau. Yesus Kristus datang untuk memberikan keselamatan kepadaku, kepadamu, dan kepada kita semua. Amin. Atong mulunung nga taboto, ro Jesus paluahon akapardusa. Amanginang, takasma tahanguluhon, songon na nidok ni Apostel Paulus. Ya, songon na nidok ni Apostel Paulus diturpuhon. Marhite akapardusa na manol solido sana. Marhite hita akapardusa na manol solido sata. Naing tarida sian hita labas ni rohani Kristusi. Labas ni rohani Tuhani. Bahen tiruan tu akka nanaing porsea. Garis bawahi amanginang tu akka nanaing porsea dope. Bapak Ibu saudara-saudara. Ketika kita mengimani Yesus Kristus datang untuk menyelamatkan kita orang yang berdosa ini, maka perubahan, totalitas perubahan pertobatan harus nampak, harus terlihat dalam diri kita. Bapak Ibu saudara-saudara, tugasku dan tugasmu, tugas kita bersama adalah menjadi teladan bagi orang-orang yang ada di sekitar kita. Sehingga orang-orang yang tidak percaya kepada Kristus menjadi percaya. Sehingga orang-orang yang tidak yakin kepada keselamatan yang daripada Tuhan menjadi semakin yakin dan mengimani Kristus Yesus Tuhan kita. Di zaman kita sekarang ini, amanginang, ya, di zaman kita sekarang ini, begitu luar biasanya pengaruh teknologi yang menarik, yang mampu menarik orang yang percaya menjadi tidak percaya. Lalu bagaimana orang yang belum percaya itu? Itulah tugas kita bersama, manginang. Di baheni, di dia pehita maringanan, di dia pehita mangula kaulota,
Toto ngamanginang tapatuduhon, ya, tiruan na pinatuduhon ni Kristus Jesus Tuhata. Ay si tiruod do hulehot Tuhamu. Asa dibahik kamu songon na hubahin ni Tuhamu. Amanginang sekali lagi, tugas kita adalah menunjukkan teladan Kristus dalam kehidupan kita. Sehingga orang-orang memuji-muji nama Tuhan. Maka jadilah teladan agar orang yang hendak percaya semakin percaya pada Kristus Yesus yang telah kita rayakan kelahirannya dan yang senantiasa kita syukuri kehadirannya dan kasihnya dan pengorbanannya. Amanamin na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sekiranya pun ada pergumulan, tantangan, persoalan yang sedang engkau hadapi, ingatlah, Yesus Kristus telah hadir di tengah-tengahmu, di sampingmu, di depanmu, di belakangmu, menopang engkau, menuntun engkau, memberi kekuatan kepadamu, menghadapi setiap problema kehidupan tantangan yang engkau hadapi. Amin. Tuhan memberkati Amanginang. Selamat menyambut akhir tahun 2024. Ebenezer. Sampai di sini Tuhan tetap menolong kita. Mertua doakan atu mangihon hata ni debata. Jala na upiopsa. Diperbadiai debata si pardami mahamu gabi sundinggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Yasohan surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.